Ai olo. Songsarot ni tumi jen gotte sat, dhormo sigenagano para ham hissu, dol ham hissu odo noi. Lega pora sigene tumi mone hole BA pass, MA pass goro ba PhD o lo mone hole. Jittur lega pora sikke sat, lega pora sigileyo, se lega pora hoi se ham horoj je tumi je sigo ham horoj noni, se ham horoj ibeni loi jabotiyo goda bekkani loi olode bana bana jinghanen hadebar ekko ari nigilede, bhat hebar ekko bana ari nigilede. Lega judi janoj, sagori judi paj, ba ecche ham judi janoj, ham judi paj, sokke tenga hame paribi, dhon sompot hame paribi. Hintu ei tenga poije dhon sompot jodokkani hamede sat, sei hamanaganittun bej, sei sompottiganittun bej, dhormo sompottigan olode begottun bej dangor sompotti. Dhormogan judi tui judi ayotto guri paroj, dhormor gyanan judi lab goroj, dhormor gyanano para ba dhormor dhonano soman hissu nei ar pittimit. Tenga, ecche soy sompotti, jaga jobin, ibeni hitte hissu noi, tar haronan olode noi. Ibeni tui judi muri gele, to loge loge ekkana no jebo. Tui judi muri jaj, tui judi muri gele to loge loge dhonani jebo na? Na tengaun jebakke? Na lega porani jebode? O? Sini hissu no jebo, jebode olode bana bana tor iyegan. Ja kichu guribe tui pap, ja kichu guribe punyo, se punyogan. Te se pap ebong se punyo tartommo ba bet iyegan hobor paide olode, bakkan hobor paide olode bana na gyanan doi. Te arekkan jinis hi hobor po? Ei jemen tui judi mane iye goroj, tenga judi hamaj, se tengagun hoi jan? O? Tengagun sure sur guri nejan. Sompottani ye manje dogol guri loi pare. Hintu tui je gyanan pebe, se gyanan hono jone sur guri ni pattak noi. Aji jai ni se gyan, sur guri nejan? Sur guri ni no paron hono jone. Haje senollai songsaranot ja kichu guribi, jen gotte sat, dhormo sigenaganottun bej dangor jinis hissu nei ar. He, jemen sere sere ek dagi dega jai de. Ene ole birat birat degree bola lega pora sele ektal ektal paron. Hintu somajor hamot sigun nei. Ecche somaj balet guriber hamot ba ecche dej balet guriber hamot ba ecche jat balet guriber hamot nei, no pai hudukko manjore oni. Haje hudukko manje tara lega pora sigi sugoi nijottei aro manjottei hamoroj goron. O, nijottei aro manjottei hamoroj goron. Hintu hudukko manujjon agonne tara lega pora sigine sigiyo tara hamani hono hamot no joi. Lega porayo tara nijeyo no goron, ebong ki, sorry, lega pora do sigibek sigibek, nijotteyo hissu hamoroj guri no paron, te manjotteyo hissu hamoroj guri no paron tara. Te judi gyanan judi pai, sokkene ade, te ikkunu gyan do gyan, lega siginei je gyanan pebe, dhormogan siginei je gyanan pebe, pattokko obo tor sokkene. Hiyo pattokko obo? Jinghanigan bajanar ikko protha difference oi jebogoi. Life-an hadade somoyot judi mone gore je tottun judi dhormor gyanan judi thai de oi, dhormor gyanano loge tottun olode ikko ei sohonsilota, odhyobosai, ei jinisani tor lab obo. Te lega pora sigile se gyanani bar no obode noi, obossoi bar obo, obossoi nigilibo. Hintu difference-an olode ontor monore jananar, ontor monore bujena ba nijore nije hobor panaganor gyanan olode begottun bej dangor. Suk, santi jinissan tenga loi suk noi je. Prokrito suk tenga loi noi, prokrito santi poije loi noi. Prokrito suk santi olode ontor sukkan doi, ontor santigan doi. Te se monor suk, monor santi lab oide olode ekmatro dhormor gyanan doi, dhormo loi. Dhormo manei olode bidarson bhabona. Tui judi to jonomor moddhe ekbaro judi bhabona judi no goroj, mone goribe tui dhormogan chorcha no goroj ekbaro. Buddhe? Hittei? Buddhor dhormo, Buddhor dhormo manei olode bidarson bhabona. Buddho dhormo manei olode bhabona. Bhabona judi no goroj, tui hotte mui bile Buddhist, Buddhist. Accha, tui hingirine Buddhist ole? O, mui do chanda donge. Mui chanda donge. Mui bile hi hoide ei Panchashil palange. Mui bile daily mondirot jange. O, mui bile siyong donge, mui Buddhist, senotte mui mane siyong dong, Buddhore manong. Buddhore manana, Buddhore seba pujo gorana judo hoda, dhormogan chorcha gorana judo hoda. De? Ei Ponchosil, ecche ei dan gorana, iben olode manob dhormo. Judi tui judi hamakkai judi prokrito manuj judi ocche oi tottun, hodokkani niti adorsho thana dorkar oi. Judi manuj judi ole mane, tattun manussotto, manusso nijor manuj ijebe sin puccho dibette tar hodokkani niti adorshogani dorkar oi. Judi niti adorsho no thele, niyom kanun no thele malen siye manujo noi. Jemen, ikko emanottun hissu ayen nei, hissu niyom nei tar. Tar jen mone sen gorede. O? Te tui judi prokrito judi manuj judi ocche oi, tottun sahajjo sombol jinissan thebo. Help gorana, ekjonor dugot ekjone sahajjo gorana, sei jinissan thebo, tui judi manuj judi ocche oi. Jemen ikko bile manuj bile bipodot pojje, tui sibere sahajjo gurili. O? Ei je tui je mane hotte bo mui do dan gorong, mui do sanda dong. Tui dan gorotte, sanda dotte, sen ole tui manuj ijebe tor sini bujjo onusare tui gorotte. Dan mane olode sahajjo gorana, sombol gorana. Jemen ami dan hare guri, onek jone mone gorede bana bana bhante gunore dan golle dan, mondirot dan golle dan, noi disi. Dan jare jat guri pare, gorib gorib manuchunore sene se dan guri pare. Ikko manujottun pen nei, silum nei, tui se pen nei de manuchore pen dan gor, pen de. Silum nei de manuchore tui silum de. Bhat te no bhat te manuchore tui bhat de. Jemen toma sidu ikko gorba ikko ecche, se gorbabore tui bhat docche bo. Gorbabore tui je bhat doch, sen bhat dan oye. Pani doj, pani dan oye. Bujjo? To senotte se jinissani dan, jinissan olode sahajjo. Dan ortho mane olode sahajjo gorana, sombol gorana. Te siyen nabile bhante gunore banana parede tai noi. Jare do sa dan guri pare, jattun lage, sei lagede manuchore dan gorana. Bujjo? Lagede manuchore dena gana olode dan. Bhogoban Buddho hoide senottei, detiti danang. Je jinissan de, senoi olode dan. Bana bana Buddhore dan golle dan oi, bana bana bhante gunore dan golle dan oi, siyen noi. Jare odo sat di pare, dilei dan hoide senore. To se dan olode manusso dhormo. Manuj judi ole mane se jinissan tai. Tahole siyen hi Buddho dhormo olo na no olo? Buddho dhormo no olo. Buddho dhormo obode olode tor ale je hokke tui hoi paribi Buddho dhormo mui acharon gorongor, mui Buddho dhormo chorcha gorong hokke hoi paribi. Tottun judi bidarson bhabona judi thaide oi, tottun judi nei hole homedi Ponchosil thebo ebong Ostosil thebo. Ponchosil, Ostosil dhari judi tui judi oi, ebong moitri, koruna, mudita, upekka ei je gunani judi tor judi thai, ebong ki sini badeyo tui judi bhabona judi goroj, bhabona jokke guribe, bhabona gurile hobede tui mui chorcha gorongor. Hiya? Hittei? Tar haronan olode noi, Bhogoban Buddho hoide, "Catu sacca vinimutto dhamma namang natthi." Hokke hoye se hodagan? Jokke Bhogoban Buddho porinirban lab gorer, Bhogoban Buddho porinirban lab gorette se lokkene, pittimiye naki dondo puspo tuli tuli mane Buddhore ses sroddha jani. Dei, ikko gaj arinei, ikko gaj baginei, ikko baj baginei, ekkan ludi baginei bade phul putton. Buddhore seba guribette, Buddhore sonman guribette. Dei, te se lokke ikko buro, ikko Brahmon elode. Se buro Brahmonye te hi gojjede, Buddho, mane gada jiye, gada jeinei je phul dekkede sorgottun debedai phul sidi don do. E se phullun dinei de te mone mone babette, mui do hede goda bekkunottun nanakkan hoda batta bijor gojjong, hintu do hi Buddho loi ekbare dorson nw ong. Ecche ole Buddho porinirban o, Buddho loi ekka ekottorongoi. Te se Buddho sidu jeye de. Buddho sidu jokke nahi jeye, Buddho sidu jeinei jei, te hotte, mane sumi belle te polim no de Anando Bhante, haron Buddho durbol oye. Hoide bai ekka guri, hoide bana ekkan guri hoda pijedi mudi. Ekka jebatte de na, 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 hoide je no paribo. Buddho sangadik durbol oye, tui hoide no paribi mili. Ene ene sanye hoda batta holo hotte Buddho sunye. Buddho sunile jene saide sibe Subhodro. Hoide Anando tara ebatte de, hor ebatte de. Hittei Subhodro te ago jonmot punyo hormo gojje de Buddho loi egottor obar lai. Buddhottun dhormo gyan pebatte, dhormogan lab guribatte, te hide mane punyo hameye de. Tumi ecche je sromon oyo de bu? Tumi ecche je sromon oyo, sromon oyo de tar haronan olode tomaro ago jonmot hiju ekka punyo phol age henela tumi ecche ekkuno sromon oi pajjo de. Judi agede judi ekka judi punyo hormo judi no ote do, tumi ingirine ecche iyot dhormo hoda suni no pelan, ebong ki ingirine tumi bhabona guribe sujukko no pelan. Ha? Onek jone sinde goronne tenga poije lage. Sromon, tenga nei, tenga hoyekko pidung, sromon odung. O? Honne no nei? Ta tomattun hoi tenga lakki? Ha? Hitte hole sromon ode tenga no lage. Mui senollai manuchun dare goda hi hoide goda honge, jidor jat honge. He, goda hi hoide nerodo honge. Tenga poije hissu no lagibo, mo sidu ejo, mui sromon guri dim. Ek tenga no lagibo, ek tenga horoj no jabo tottun. Sromon obagi, hintu ekkan hoda olode tottun hintu bhabona gora puribo de. Bana hitte gora puribo de, dhormogan siga puribo de, dhormogan chorcha guribo de. Bana bana hi de, habaran bereyoj, habaran bereyoj, bhat heyoj, gum jeyoj, bhat heyoj, gum jeyoj, jeyoj, hissu lab no olo, sromono nanganor phol hissu no olo. Sromon oyoj, habaran bereyoj, silun loyoj. Bhabana goror, dhormo hoda sunor, bhabana goror, dhormo hoda sunor, sromon ode dhormo sigibatte. Bhabana guribatte sromon odi. Sigibe na? Na bile ecche tumi bhabana guriba, orohot oba? Na, oi no pariba. Margo phol peba? Na, no obo. Hintu dhormo chorcha jinissan obo. Ei je hanokkon bhabana je guriba, hanokkon bhabana goranar phole ek jonmo nole ek jonmot tomar hide nirbanor ekko hetu utponno obo. Hiya? Haron ago jonmot ami Buddho sasonot dan dhormo gojje, punyo hormo gojje, bhabana, ei hede dhormo hoda sunye, sei punyor bole ei jonmot amattun sromon obar hetu ekko utponno oye. Ei jonmot sromon onei bhabana jokke guribong, sei nirbanor bijibo sittobo, bhobango sittor moddhe gara jebo. Bhobango sittobo jokke nahi gara jebogoi, se lokke sei punyoganor phole bobissotedi ek jonmo nole ek jonmot ei nirbanor bijibo gejebo, nirbanor bijibo gejene gejei nirbanan ama sidu ejebogoi. Ami jei jonmo lodong sat, ami hide Buddho dhormo chorcha guribong. Jemen, gella palla hi hoide Hyderabad-ottun more invitation padelak, sidu mane bhabana gollak tara. Hittey mui siyonge tara olode hono onyo je hi hoide Doctor B R Ambedkar-or manuj noi. Tara olakke oi je kottor Hindu Brahmon, Brahmon Hindu. Sigune tara te hi hoide bhabana gorotte, Buddho dhormoan gom penei be. Hittey mui siyonge tar ago jonmor hetu age henelai. Te tomaro je hi hoide hanokka hanokka je bhabana guriba ei punyor phole ek jonmo nole ek jonmot ei nirbanor bijibo gejebo, nirbanan lab obo. Ei sei jinissan lab otte. Bujjo hodagan? Esenottei ei dhormo chorcha gotte, dhormo sikke lode tenga poije no lage. Mui senottei jara jatonga idu ene tumi bhabana guri pariba, osubide nei. De, sei punyor biji, punyogan sarana dorkar. Subhodroyo, teyo ago jonmo sanye guri punyo hormo gojje de. Sei punyor phole ei jonomot Bhogoban Buddho loi egottor obatte Anando Bhante mana golleyo Buddho hotte tare ebatte de. Enene jeye jene je bile bichar gore de, hoide bile Gautam, hoide pholona ingiri hoi, dobona ingiri hoi, umuge ingiri hoi, sumuge ingiri hoi. Asole mukti jinissan hi? Asole prokrito bhabe mukto hingiri oi? Manuj ikko asol suk santi hingiri nei pai. Pholona do ingiri hoi, dobona do ingiri hoi. Hoide tak tak, hoide tor sodokkani hodar uttor dibar mor somoy nei, mui somoy hub mor hom. Ei hoide Subhodro ekkan hoda monot ragej, "Catusacca vinimutto dhamma namang natthi." Je jenot sari ajjo sotto jinissan nei, siyen dhormo noi. Sari ajjo sotto hi? Jemon dukkho sotto, dukkho haron sotto, dukkho nirodh sotto, dukkho nirodhor upoi ba Arjo Ashtangik margo. Siyen oi olode jinissan. Bhogoban Buddhor dhormo mane olode tar mane sari ajjo sotto. Sari ajjo sotto judi no thale, siyen Buddhor dhormo noi. Sari ajjo sottor moddhe prothome jete hi de siyen olai dukkho. Dukkho hi dukkho? Dukkho mane hi duk? Dukkho mane olode ei je jonmo lona, siyen ekkan duk. Osuk ona duk, buro ona duk, muri jana duk. Hoj peyele parok ona duk. Jen hoj no pai, jen gom no lage, sen bar bar pana duk. Badi hodai poncho upadan skondo jittu jeye olode duk. Ei je duk, dugor haronan olode kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna. Kamo trishna mane olode sok, han, nak, jil, heye, mon. Je age amattun sogan je indriyo age, sok sinode noni? Sok, han, nak, jil, heye, mon. Ei sogan indriyo loi je suk ikko achat grohon guriballa je ikko borabor iccha thai, borabor dap thai, se kamo trishna hoi tare. Kamo trishna, bhobo trishna. Bhobo trishna mane olode ekkanottun ekkanore mane aram lagana. Bhobo trishna, bibhobo trishna mane olode hide, ei je hide mane bibhobo trishna bolte olode inere bujai bishesh gurinei, jemon Ishchorbad goronne bo, sasotobad, ucchetobad, attodristi ba sotkay dristi, ei jinissanire bujai. Iyenire bujai olode hide bishesh gurinei bibhobo trishna. Jemon sere sere ek dagi manuj agone tara nijor jen mone gore se jinissanor bara onyo kisu ole mala te sini bicche jei no pare. Jemon tomare ekkan hoda hong mui. Ami Buddho dhormor moddhe hotte kormo ebong kormophol, pap ebong punyo, sorgo ebong norok. Ek dagi tara onyo dhormo obolombi agonne, tara hodonne punojonmo nei, punojonmo nei, hi hoide pap nei, punyo nei, Ishchorore pujile oi, Ishchorore bicches golle oi, ei je ekko Ishchorbad je ekko bicches ekko age nonei, iben ekkan trishna. Ebong ki te senor bara onyo hono hissu bicches jei no pare, siyen ekkan trishna. Ei sedokke dhoronor trishnanor harone manje dugot porede se. Bibhobo trishna hoi tara de. Ebong sei dugor har dukkonor nirod ekkan age. Dukkonor nirod olode hi nirod obo? Jemen, judi tor judi ontor sittor monottun judi lobh, desh, moho judi iri paroj, trishna judi tui judi hoi guri paroj oi, sokke tor hi hoide, sei jonmo obar haronano tor nosto oi jabogoi. Jonmo obar judi nirod judi ole male, tahole tui ikko nirban lab guri paribi goi. Te se jonmo nirod guribatte ba hi hoide dukko nirod guribatte uboy Mo sommok bakko, sommok ajib hi jinis? Hi jinis sini? Sommok kormo mane olode emen ekkan kormo, je kormogan golle male manjor duk noi, boronso tor hamannoi manjor suk santi eje. De, sommok kormo, hibunore bujai bijai gurinei, hotta sori bebisarittun nijore nije parok guri thona. Poran bola no marana, poran bola marana no maro? Poran bola no marana, sur no gorana. Te aro olode sanda no gorana. Bujjo? Sommok kormo. Sini olode mane silor khetredi. Hintu tobe bhabanar khetre, dhormo chorchar khetredi olode sommok kormo hare bujai. Ei je tui je hi hoide tengan je, ei tui je hi hoide petto, mane tui je ham horojani je goroj, ja kichu goroj, se gorojje hamani tui sommok bhabe sriti gurinei tui hobor penei pei gotte. Jemen tengan tulotte somoy tui hobor pede tulor. Nejotte siyen tui hobor pede nejor. Pelotte sokke tui hobor pede pelor. Jemen tor je petto tui hi hoide bhabana jokke bojjoj, petto pulibar somoyot puler, homibar somoyot homer, puler, homer, puler, homer hode hode somoyot tor hiyedi indi don ole hukudur, undi don ole hukudur. O, sokke tui hukudur, hukudur, hukudur hor. Bacche robo hono ekkan sobdo sunotte, sunongor, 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 sunongor hor. Mone mone sriti goror. Sunotte siyen sunongor, tui sriti goror. Bile hide, hukudotte siyen tui hukudor ijebe janor, sulotte siyen sulor ijebe janor. Hobor por, buji paror. Sommok kormo jalloi. Seibabe sommok kormo, sommok bakko. Sommok bakko mane olode hide, ojo baj no madana, gal no madana, osotto bakko no hona, kutu bakko no hona, bed bakko no hona, manjore bondam guri, bondam indom guri de dhoronor hoda batta no hona. Ek dagi manuj agonde, mujungot boi hobar sada mena buloi, abid done done manjore gobon, abid done done manjore jempai hon, no hon? Pholona mane dokke dokke omuk somuk ere sire tar jinissan gom noi. Sanye judi golle ekkan hi duj oi hobor po? Jemen tui edare mane eda bela tar ekkan hacche gom no pai. Te tui hi gocchis, oda mujunge ekkan hoda hoyoi. Bujjoi? Oda mujunge tui hocche pholona, ei janye janye donnor ebbe tar iben mane thik noi. Te ede se hodan edare suni dilo godi, ba pholona hotte tui bile janye janye omuk somuk ere sere. Mane tui jen hoyos sittun duno guri suni dilo goi tai. Ei se jinissan thik noi. De, sen osommok bakko hoi senore. Mittha bakko ba hide, bed bakko ye bujai senore. Bed bakko yo bujai senore de. Sanye guri ekjono hoda ekjonore sune don dabo, el maje jatte manuj songe mui sigunore. Ek dagi manuj agonde, ekkan hoda iyottun ekkan pedebak, uttun ekkan pedebak, uttun ekkan pedebak, uttun ekkan pedebak. Eda hoda undi hoi dibak, eda hoda undi hoi dibak, no agon senokke manuj ek dagi. Ei sigunore mui honge olode el maje jatte manuj. El majigun jemen jot pai tep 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 poron. Ei igun olode sanye, eda hoda undi, oda hoda undi, oda hoda undi, oda hoda undi hodon dudi. Sidokke dhoronor manuj olode somajor ikko birat hocche. Sanye dhoronor manjor darai somaj nosto oi, adam nosto oi, ghor bhangi jai oi. Senotte sanye dhoronor guri hoda sune didi gorana, eda hoda undi, oda hoda undi hoi dena gom noi si, bujjo? Sanye dhoronor hoda ebbere no hoba tumiyo de. Aro hi hobor po? Osotto bakko, je jinissan noi, se jinissan oi oi guri no hoba. Noi de jinissanore oi oi guri no hona. Oi de se, oi de, oi de. Na, no hoba. Mije hoda hoi senore gal madana. Ei gal no madana de, aro olode hide? Rag rag guri no hona. Sere sere ek dagi ekkora puri iye manjore tha je jemba no hona, huguro sobo, suguro sobo, ere sere no hona. O, ei sanye dhoronor hoda batta no hona. De, te aro olode pijum gocche hoda no hona. Amar hi oi hobor po oktok te manje ni. Ikko manje gom ham gorer, mui se jinissan dei no parongor. Te se je tare mane hide, mor ontoranot tare nitto tole pelebale ekko se, iye, chetona ekko jonmo obo. Je tare tole pelebatte jokke ekko chetona jokke ekko iye utponno obo ki, ei borabor bana tare tole pelebale hoda hom, tar belai bana bojong bojong hoda hom. Dei, pijum gocche hoda. Senokke dhoronor ami asole ni, ami asole hitte bala no or jattire hor pai, hor po? Ami Changmagune ekjonor balet ami ekjone dei no paredi. Magana sahajjo sombol harore guribar mone no hoi amattun. Jemon mone gor ikko manuj age, manuccho sangadik gorib. De, tare mui hi tenga di, poije di, hono hissu di hissu sombol no gorim. Jodokkon song te gorib guri thebo sokkon song je hissu nei. Jokke te ron dukko hosto guri guri ta nijor paye te jokke darebo, ekkana hei de paribogoi. Sokkene mane sogot tulona suru. Hakke edeyon hobo, odeyon hobo, jempai hona suru. Te ami nije manjore sahajjo guri no pari, do no pari, no dok guri. Te judi nije nije nijore nije judi tenga poisa hami humoi ron dukko hosto guri judi puli udede oi, puri udile sokke sibere aro ingsi gorana suru, hijum gorana suru. Nanakkan hoda batta hoi hoi tare mane tole pelebanitto sinde guri. Nijottun somajor ham guribar mone no hoi, jat baledi ham guribar mone no hoi. Ei, manje ekjone judi golle malen, sibere nitto ingse guri, sibere nitto pijum guri. Je hono prokare se manuccho jahate se gom haman te no gore para. Gom haman ami dei no pari di. Manje ekjone judi golle, se gom haman ami dei no pari. Ei se gudi ame Changmagun jidu odong sat o balet, jidu sang balet nei. Jigun specially jigun nahi ekka gorib gorib manuj obak, se gorib manuchchune judi tenga judi pele, tenga judi hamele, sokke tar income an ijeb gora suru guri. Jemon hoy dukko manuchun agonne, pholona dagi tarar hi porao honne. Te bile pholona yo hamai, doguni yo hamai, umugo yo hamai, tarar hi tenga pora. Hintu otoso je mane judi dole guri judi babi sele, te je dole guri har sibe honna je mo jat. O, Changma jat, Changma jat mane je mo bei, mo hudummu. Haron ami Changmagun jidu thedong sat, je ikko bhat pele manuj no nei. Hintu ami hi guri di, sigunore bej ami aro hejedi. Onyo jattunore do hissu no hoi. Onyo jatore do ami hissu hoi no pari. Sigunore jingiri odak sat ami je accept guri. Hintu amar nijosso jat jodi ole, ei sokke amar hiye sam porai di. Hi nijor jat jodi ole goi, hiye sam porai di. E sanye nanakkan hoda batta jogon hobolo guribong, e sigun sokkene mon sigon oja yo tar. E senottei sanye donor hoda batta hole sangadik guri pap oi se. Se pijemme hoda yo hoi no pare. Dei? Ei, aro sere sere ek dagi mile no agon bo, ta je ojobo baj madonne bo. O, sanye hoda yo hoi no pare. Dei, osommuk bakko hoi sigunore. Bujjo? Te aro ekkan olode hi holbo? Sommok bakko, sommok ajib. Sommok ajib mane olode pach babotte bebsa no gojje bade income gorana. Dei, pach babotte bebsa no gorana se. Pach babotte iye loi mane tenga income no gorana. Hi hi horbo? Jemen poran bela bebsa no gorana. Poran bela bebsa sino de. Hi sei? Major bebsa, suguror bebsa, erar bebsa, ek dagi mane hi hoide gorot mane hi hoide sugor palan, huro palan, o. Iye bola buddhi, ikko Tripura idu, ikko bono bhikkhu bai, bela bela pojede bipodot tingirinei, ikko manje. Tai bile sangadik ekka sroddha gorede ai. Mondirot jai, bhante gunore siyong habai ai de. Ene ene ghotona hi oye, sedinne bele bhante re bhang guri anye goi. Saide hoi pola habeye bhat, ei sedinne bhat habatte, siyong habatte. Te bhante bo siyong hana poredi desona gojje. Desona gotte somoyot ei ponjo banijjo bebsa hode somoyot poran bola bebsa guri no pare hoye. Eda palai di huro ghor tigi. E bole jogon desona sajeye mondirot jeyede bhante iye mo mok bekkun tara gojje dongor ecche tunduri igun tor hotte bole tui palebede. Mo ghor songsar palebatte hoide ole mui huro sugor palangor, tui more sini palebatte no doj jogon, ei ini tor. Kumudi manuchchune bole tara hojoli guri guri di pade sakke. Mane purori nole mokko bek dede gojje tare. De. Hintu asole bhante bo tare je mana gojje de nahi, no gore. Jin golle gom, sen hoye de. Jen golle bojong, se jinissan hoye de. Bhante gune ami hono jonore, bhante gune ami je mane lecture tekchar je guri, hono jonore gubibette, hono jonore sokse hobatte, hono jonore hide tarar dusson degei dibatte, se ajaloi noi. Ami bhante gune dhormo hoda hoide olode, jahate manuchchune gom ekkan sikke penebe tar achar acharon dole guri guri pare para. Je manuchcho sukkon sai, santigen sai, obossoi se manuchcho se dodoge solabira gore. Hintu nije dukko nije jebe nai thangebo, nije dukko nije togebo, senokke dhoronor manje tara mane emanor hodagani gurutto no don, patta no don. Hintu jibe sukkon togai, gyanan thebo, ei sibe te dhorede hodagani. Jemen to abe hor pai dinone mottole pappe siyen. O, hintu se mane ebaro mon no hele giri giri dinone hotte. Bekkani hor pai o. Ei jinissan olode senollai, se hi hoide amar hamorot sikke dikke dena. Jiye jara duriye dotton, no duriye no dotton. No docche gunore do bole bole do ami pala baji dine parir. O, durile te na pala baji di parette. Amar olode haman olode uju hoda hona. Senotte ami uju hoda. Uju hoda olode senotte, poran bola bebsa guri no pare. Dei, aro hi modo bebsa guri no pare. Nesa drobbo, mod, sinode noni. Nesa dei, bana mod noi, mod, hanji, Ei je ganja, abing, heroin, senokke dhoronor ottat bade hodai, mattole dhorede jinisor bebsa guri no pare. Aro atteror bebsa guri no pare. Atter sino hi? Aro hi? Hi? Bondukkoyo atter, borsiboyo atter, jalano atter. O? Haron sini loi none poran bola maron de. Ei se dhoronor bebsa, poran bola marede bebsa guri no pare. Se atteror bebsa de, te aro guri no parede olode, se loge guri no parede olode aro bijor bebsa, bij. Jini hele ikko poran bolai, poran arai, se bebsa guri no pare. Iyeni obosse hitte guri no pare, jemen ikko poran bolai hono jone nijore nije bijiber no saido, nije eraga nije bijiber no saido, oni? Hono jone jodi amonore jodi bejon di oi, amonor hi lagibo, hedokke lagibo? Jemen puroni jugor moddhe manujor bebsa elode, manuj bejon duri. Jibe beja heba sibe ta hobor pai tar durbudi hi. O. Te thik senokke dhoronor, jemen ei je modtan jodi bejile manan hittey hi oi? Modtan bejanagan mui siyonge somajot ikko khoti gorana. Hittey to modtan hene he manje tar mokkoi bejal gore loi, tar pole bejal gore loi, tar ghor giritti te nosto gorer, nijor heyegan nije nosto gorer. O, senotte se mod bejanagano sangadik pap oi. Mod bejile pap oi, somajjore dongso gorana, nijor jattore nije dongso gorana oi, nijor adamanore nije dongso gorana oi. Senotte mod no bejana. Dei mod bijile senotte pap oi. Aro ei je hi hoide bij bijile pap oi. Bijor bebsa golle dei. Te hi hoide attara bebsa hoyongo, te aro olode manujor bebsa golle pap oi. Dei manujor bebsa sokke agede puroni jugot olode ai de bej gurinei manuj ekkan jagat hinibek, ekkan jagat bejon doi. Senokke dhoronor bebsa golle goronde sokke jugot ai de. Sini golle pap oi. Ei senokke dhoronor jinis no gocche gurinei thanagan poncho banijjo bebsa bihin jinis oi. Sommok jibika oi sendore. Sini no gocche bade jodi tui jodi jum guri guri jodi haj, bui guri guri jodi haj, jum guri guri, bui guri guri, rondukko guri manje jodi gabur sabur guri guri ha dorkar lagile. De, ei senokke dhoronor ole sini sommok jibika oi. Jemen mui honge gelle bala dikko, hi dikko din sibudan gojji lokkene. Ei toma homola bani ekko mile de. Buro mile. Kodin sibudan gojje dibo 2015 salot, monot age na nei tomar? Se lokke ekko buro mile, 500 tenga hame de kodin sibudanor sanna dibette. Sei 500 tenga dede somoyot te hi gojje de? 500 tenga dibette. Dinnobo dang iye hi hoide bacche thagebo goi, dang dangi rodot iye mane bejede. Idu bojai gide fenot tole, ora puri ranga, ranga, ranga hala mui oi bejeribo. Sanne guri hame, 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 hame tenga dan gojjede. Ei sigun olode sommok jibika hoide sinire. Dei. Ei sanne dhoronor di ekkena ron dukko jok. Haje dukko hotte peba do, tomare honna hoye dole lega pora no sikka. Oi? Ma babe lega pora sigibar siyon no nana son. Ta tumi do, tumi sikko de, nana sikko de. Tumi roiyo da bere bere hele hele, o no sigine. Ate kuno hiye de lega pora no sigo, jokhon ebarot jum habi noi ba, gabur noi ba, hi guriba? Sindukko guri no ole hi guri heda? Jodi dole guri lega pora jodi sikka, manye dokke lega pora jodi janda, sanjire hebattai. Ta iyode jodi majon manyor po jodi odo, majon manyor po jodi oda, sokka bodi ode hedai, hono se ajai nei dinoni. Haje senotte di ekkena hotta bitto guri loi guri ha uribo goi. Tobe ekkan jinis olode hidi, bokkor no oba, bokkor. Tenga poijere, jehetu tumi hamade tumi nije duk hotta podo, o? Tumi none hotta pode manye hotta no mane none tomar dara. To tumi jehetu tumi nije hame po, tumi nije jehetu duk hotta gunori, tomar nijor hiye gam pele pele jehetu tengan hame po jogon, senotte sei tenga poijegun ele darare no peleba, se mod hini heye, se modot no peleba. De, jindi ba ele darare no peleba. Se tengagun ikko tenga, ikko tenga, ikko ikko guri guni guni dole guri rageba. Dole guri horoj beroj guriba. Jindi ba ele dara pelana dorkar nei. Dei, jindi ba jodi ele dara jodi pelele malen, hatte khoti obo horbo. Hatte. Tomar je ron dukko hosto je gojjo sini bekkani pani puribo de. Hissu lab no olo. Te sigun jottone rageba senolai. Jindi ba tenga poije no bangiba, ala no oba. Sodok ala dorkar nei. Poranan hon ragan bajile, bajine baji guri palle olo. Tenga jodi ektal jodi guri palle mane tube tube jodi rage para de, se tenga unoi gom ham ekkan guri paro. Boide boide ham, duk hosto no paide ham. O? Duk hosto no paide ham guri no pare na? Je mane je bebsa banijjo guri pare do, nana ekkan beja hena guri no pare? Anye guri pare. Accha, senolai, senokke do no guri hode gome guri jingene hadana ana. Sommok jibika hoi. De, te hi hoide dhormor khetre de sommok jibika, je bhabana gunor, bhabana hari gunor khetre de sommok jibika age. Jemon ikko bhante ye, ikko bhante ye teyo hi hoide sommok jibika age. Taro sommok jibika age. Ekko bhante ye te jodi manuchunore jodi hi hoide mane nanakkan lub dege dege te jodi mane ego jai mane indi jodi ego jai bana jodi dan mage. Indi undi jodi bere bere jodi bana hi hoide dan mage mage jodi berai. Ba ecche hi hoide indi undi iben dege dege jodi bana mane hi hoide iye gore. Osommok jibika obo bhante boro. Ta jodi sil nei bade jodi te thai di oi, taro lage. Ta tumiyo tomaro sromon oye debo. Tomaro sommok jibika obo puribo, hingiri nei hobor po. Ei je tumi je manje je bhat dedon ba manje je bhat dibekke ba ecche hi hoide ede je bhat randibo, noney? Te sigun tomar ojom gotte somoyot tomaro dole guri sil pala puribo, sil dole guri rokka gora puribo. Nole osommok jibika obo se, bujjo ni? De? Sommok kormo, sommok jibika. Bujjo? Ebe sil hoi. Sommok kormo, sommok bakko, sommok jibika, sommok ajibi hoi de. Ei olode sil. Ei Arjo Ashtanga margor moddhe olode sil, somadhi, progga. Somadhi olode mane dhyan bhabona goror. Sommok sriti, sommok somadhi. Ei jemen tui jokke nahi bhabana bocchoj, bhabana bocchoj se lokke nahi phuler homer, phuler homer, phuler homer. Se phulette sen se agoj, homette sen se agoj. Sommok sriti. Jokke te ekagrota mon obegoi, one pointed mind obegoi, sommok somadhi. Sini bella masur uro honi lam nei, no bujiba hole yo. Sommok sriti, sommok somadhi. De, sommok songkolpo, sommok dristi. Je hono ekkan mane hamorot mui bile hi hoide, mottun bile iyen nei, se jinissan gorana, ubon nei, se jinissan gorana. Orthat dhormo chetona nei mottun, dhormo chetona jage tulona. Mottun ei bhabonar gyanan nei, sei bhabonar gyanan tulona. Sommok songkolpo. Sommok dristi bolte olode ei je gom, bojong, ei jinissan dole gurinei buji parana. Rini sana, gom soge rini sana. Sommok dristi. Je manje je mane point of view je ikko age noni, ei se point of view bore dole gurinei sana. Bana hi hoide sunyo hoda loi dunye berana noi. Jemen ek dagi manuj agonne, tara hi goronne, o bile pholona bile enokke riddhi parede, dobona lokke parede, se la hijecche guri janne noni. O, jemen ei je mane mui hille hongotte bo tomare, sromon ode mane na, siyen noi. Se mittha dristi bujai se de. Buddho judi je oi, Buddho mujungot je oi, Buddhore bondona gotte somot, "O Bhogoban, pholona pidung, dobona pidung, omukko pidung, somukko pidung, omukko to somukko de," je kamona gorallo bodi bondona bor maglo dibo. Senokkeri bor no mage. Bor magibar akkedi olode alotte ekkan punyo hormo gorede, sei punyo hormoan odhisthan gorede. Bujjo? Ei je mui je hi hoide sil lulung, mui je sil palilung, mui je dan gollung, mui je hi hoide dan hormo je gojjong, ei jodi hamakkai jodi punyo jodi oi de, ei punyor phole mor bile pholonan ok, dobonan ok, ejan jodi tui pratna guri paribe de. De? Ene bade bana na hi hoide Buddho bondona gurinei guri bana Buddhore ta je Buddho, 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 Buddho golle no obo goi se. Hiye? Hitte hole Buddho, Buddho mane te honotto purinirban lab oye do ni. Iyen do tui tare bana sroddha gorotte tui, sroddha bondona dotte. Te tor sroddhagan tui dala puribo de sot tare. Haje senollai, senollai olode se jinissanire sommuk dristi bhabe jodi dine sele malen, tor jinissan olo gora pore olode jin lage tottun, senor ugure tor ham gora puribo de. Bor magi magi thele no obo. Jemen ekkan hodatte hoda, mottun hi hoide class 10-or exam age. Mui ta je ide lega no madene bana Buddhore, Buddhore hi hoide bor magi magi thelung pass gurim na fail gurim? Iya bor makkong do ta je, hi fail gottung? O. He. Jodi lega madang, sokke pass gurim. Bana jodi senor aja jodi thangi oi, no obode do. Ei senollai olode mittha dristi hodokkani agede manjor, ama Changma somajot do balokkani age mittha dristi de. Sini ekkan ekkan mittha dristi bujoi di ai. Sommuk dristi olode tottun se jinissan sommuk bhabe bujo puribo. Jiyen tor point of view age, je iben nahi tui debe, se jinissanore agolotte mane rini sana. Jemen gella palla bot, gella palla bot ranga sudo bile pinnon ego jai. Tumi pinnon ene? Tuiyo pinnon sale? Ta hitte pinnon de se ranga sudo ani? Ei senotte, ei senokke bana hi hoide sunyo hodala dunye berana hoide sinira bujjo. O bile pholonan bile gorana, gorana holale hije cheri goron de bu. Ei sini mane mui honge sini olode buluam ikko honna hoye more, ikko more call gojje toma adammi ikko call gojje. Bhante, ani, hi ranga sudo bile pinena? Hiya, hongor hitte pinena? Hi bile hi osuk bile ejette eko jai osuk. Osuk bisuk ebo, se ranga sudo gane hi rakebo? O, hon bile muri no, muri pebo bile hi, hi bile obo, umuk obo. Moronan judi ele malen honna rokke guribo, daktoreyo more, boiddoyo more, moron judi ele. Te se ranga sudo gane hi daktor oyede na boiddo oyede? Hi jadu pare na ede? O, Jemon aro ek sola tomar hi hoide se corona virus ode lokkana alu gulo no han je tha je. Boda habiyonne. Mui mone ronge ni se boda hele corona virus no tebo hodon debo sibe se gurobo sangadik pasi obo. Tattun boda hebar mone hotte obode, sene obode se hodan hoye de.